Topa hong itna lian in na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luangin a hong tanta. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. I Topa hong itna lian. I Topa hong itna lian in na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luangin a hong Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in in leng sela. Amah i heisan lai a hong itpa. Pialsan a i om zo hong it lailai. Bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte in vangin aw a hong thuak a. Mawhna liammate a damsak ta. Aw mi teng dia hinna lui a hong luanna. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Lai Siangtho simkhopna nei ni. Roma lian 5 sung sim ni. Pasian tawh kipawl khinta, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilem kikta i hi hi. Ama hangin upna tawh tu-a i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthan ngah khawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Haksatna i tuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cihleh haksatna in thuakzawh natna piangsak a, thuakzawh natna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Bang hang Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Eite cimawhin i om laitakin Pasian hoihsak hun in ei migilote adingin Khrist hong si hi. Mihoih khat adingin a si ngam a om kha ahi zongin, thukham zui zo mipa adingin sih ngam nading a thuaksa mah khat ahi hi. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw ding hi lo ahi hiam? Tua teng bek hi lo lai-a Pasian tawh hong kilemsak i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tungah i nuam mahmah hi. Adam le Khrist a kilamdanna. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Thukham a om ma pekin leitungah mawhna na om khin a, thukham a om lohna munah Pasian in mawhna a ciamtehna laibu nei lo hi. Ahi zongin Adam hun a kipan Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khialh bangin a khial nai lo mite nangawn sihna khutnuai mah hi veve uh hi. Adam pen a hong pai lai ding mipa lim ahi hi. Ahi zongin Pasian hong piak letsong pen Adam mawhna tawh kibang lo ahih manin tuate gel tehkak theih ding hi lo hi. Tua mi khat a khelhna hangin mi tampi a sihna pen a man mah ahi hi. Ahi zongin Pasian hong itna le hong hehpihna nakpi takin lianzaw lai-a, mi khat ahi tua Jesu Khrist hehpihna hangin mi tampi tak tungah hong kipia letsong lian mahmah hi. Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialna takpi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piakkhong thupha a om hi. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh mi khat mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi. Tua hi a, khelhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh kha in nungtasak hi. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mimawh a suaksak mah bangin mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Khelhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin helhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lianzaw zel hi. Tua ahih manin mawhna thahat in hong siksan mah bangin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna thu hatzaw lai a, mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sung a hong tunpih hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih, hun manpha hong pia i biak Topa min phat masa hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah khuahun hoih ngak a khaici tuh ding a ngak mi pan cikmah hun in ah khaici at ngei lo ding hi, a gah at ngei lo ding hi ci ahih manin ah i nuntakna sungah hun sia, hun nawngkai, hun tuamtuam a om hang, tuate khempeuh kawmkal panin ah Topa maipha zonga, Topa sungah a kituh khaicite bangin i kituh tak ciang i nuntakna Topan a gah hong atsak hun om ding hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah a masa in pulak masa nuam hi hang. Tuni-in ah i Topa Jesu thawhkik ni ni siangtho, ama thawhkik ni ni siangtho sungin ah thathak i lakkhop dingin ah kong teel Lai Siangtho ahih leh Matthai a lian 8, a neu 1 pan 3 ciang simkhawm in ah hih sung teng tawh tha lakhawm leng ut hi hang. Tua khit tak ciangin ah den mah in ah i Lai Siangtho sim Rom a lian 5na sung tawh gawmkhawm in ah Topa hoihna, Topa itna, Topa tungah ama liatna, Topa hong cing hong kepnate a tam het lo, hun sawt het lo khat kikumkhawm leng ut hi hang. Lai Siangtho mun sim pah ni. Matthai a lian 8, a neu 1 pan 3. Tua mual panin Jesu hong paisuk ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi. Tua laitakin miphak khat hong pai-in ama mai-ah hong khukdin a, "Topa aw, nong damsak nop nak leh nong damsak thei ding hi," a ci hi. Jesu in zong a khut zanin tua mipa lawng a, "Ka hong damsak nuam hi, dam ta in," a cih khit phetin a phakna a dam hi. I simkhiat Topan ei a ding, i innkuan a ding, i pawlpi a ding, i mimal a ding hong hisak ngiat ta hen. Amen. Amen. I vekpi in ah Topa hoihna pulak in ah, Topa hoih hi kei ka innkuan sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah, nih vei ta pulak ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi i innkuan sungah. Topa hoih hi i innkuan sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi Zomite sungah. Khat vei lai. Topa hoih hi Zomite sungah. Topa hoih hi Zomite sungah. Khut beng in ah tua Topa phatkhawm ding hi hang. Halleluiah. I Lai Siangtho i sim tak ciangin ah lut pah in hi leng, i Lai Siangtho i simna ah miphak khat na na om hi. Hih miphakpa in ah hih Lai Siangtho mun a tun ma in ah bang thu hong om hiam cih leh, Topa Jesu in ah ama thu nungtate gen, ama itna thute gengen in ah, a gen khit tak ciang mual tung lam panin ah hong tuaksuk laitakin ah, miphak khat a kici mipa in ah, kei hong damsak ding khat om, kei hong lawng ding khat om, ka nuntakna, ka dam lohna pan kei hong damsak ding khat om hi ci-in ah tadin na za hi ding hi. Tua a theih tak ciangin ah amah zong mawk om lo a, Topa Jesu paina lamah pai hi ci hi. Amen. Amen. I nuntakna sungah haksatna, gentheihna, mabingna i tuak laitakin Topa in ka ma hong honsak thei hi, kei hong damsak thei hi ci-in ah i Lai Siangtho tungtawnin Topa hopihna ahi zong Topa theihsakna ngah, a ngah thu um mite hi hang a, tua thu i theih khit a kipan Topa omna lamah i pai ding kisam hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua i Topa sungah a kicing ama vangliatna om khin ta hi. Amen. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topa khephunga a tung, Topa maipha a zong mipa nuntakna pen Topa in a guaksuaksak lo a, ama nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Amen. Tuni in ah zong leitung thupiang tuamtuamte hangin ah, COVID-19 hangin ah zong i ma tampi tak kikhak a, leitung mi tampi takte, i kumpite, i thuneite zong linglong in ah om uh hi. Ahi zong tua kawmkal panin ah i lupna kawmah ahi zong i innkuan, ahih kei leh i sanggam khat le nih, ahih kei leh nang kia bek in ah Topa khephungah i tunna in ah, Topa lamah i zuatna in ah thu ngen thei hang a, Topa maipha zong thei hi hang ci-in ah, a masa in ah khatna ah tua tawh tha la khawm leng ut hi hang. A nihna ah, Topa khephungah a pai tak ciang tua phaknatna neipa pen khukdin hi ci hi. Halleluiah. Ute naute aw, Topa khephungah a pai veve, Topa kiangah a kisungkhia veve pen lungsim khempeuh tawh a kisungkhia om hi. Pawlkhatte leitung haksatna tuamtuam hang tawh a khukdin pak lel om a, ahi zongin ah Topa dangtakna, Topa lunggulhna taktak tawh a khukdin mipa nuntakna Topa in cingin kemin hu hi. Bang hang hiam cih leh Late Lai Siangtho sungah a midikpa omna Topa in ah cingin kem hi, ci ahih manin ah Topa sunga dikna ngah a, Topa tawh a kikhawl, Topa sunga Topa hehpihna ngah kha, Topa mai-ah khukdin a, Topa khephung a zuan mite Topa in a nuntakna a lamdang takin kuamah tawh a kibang lo a nuntakna cingin kem hi ci-in ah a nihna ah kipulak nuam hi hang. A thumna ah, amah a nuntakna Jesu khephungah a pai bek hi lo, khukdin bek hi lo, amah le amah a kam tawh pulak khia ngiat hi. Halleluiah. Rom a lian 10 a neu 10 sungah kam tawh pulakna pen a thupitna tampi takin na na gen a, tuni in ah zong ute naute, Jesu khephungah zuan hi hang, Jesu mai-ah khukdin hi hang, ama mai-ah i kikokhiat ding Topa in a lunggulhna na na hi hi. Amen. Bangci-in kiko hiam cih leh, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei hi ci hi. Amen. Tuni in ah i nuntakna sungah, Topa aw, ka haksatna uh, ka leitung uah ka thuak gentheihnate nangman na thei hi. Nangman khuahun khempeuh a uk hi teh ci-in i kikonate Topa in hong za ding a, amen. A nuai-ah simsuk in hi lehang, kong damsak nuam hi, damta in cihna Topa in hong pia hi. Halleluiah. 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 Topa mai-ah zong a, Topa khephungah khukdin a, Topa mai-ah a kikokhia lungtang pen Topa in ah damna tawh tuam hi. Amen. Na innkuan sungah bangin hong senpisak lo, bangin hong nasak hiam, bangin na lunggimsak hiam, Topa sungah kicing khin hi. Topa in na dam nuam hiam, hong damsak ding hi, na dam khin ta hi a ci Topa ahi hi. Den in ah Rom a lian 5-na sungah den a i Lai Siangtho simna sungah bang na gen hiam cih leh, mi khat hangin ah leitungah siatna om thei ahih leh, mi khat hang mah in ah gupkhiatna, hotkhiatna, suahtakna kingah hi ci ahih manin ah, i nuntakna sungah ei a dingin ah Topa in ah leitung mawhna mi khat hangin ah a khialpi mah, mi khat hangin ah gupna hong pia khin a, tua gupna sungah, tua Jesu sisan sungah kibu in ah, Jesu sungah kiphum hi leng i nuntakna sungah i Topa in hong cing hong kem ding a, i Topa in i khanggui hong laih ding a, a sawt lo a tuni in ah i ma hong khak hih natnate zong Topa in vengsak lel ding hi. Amen. Tua Jesu sisan sungah damna om a, Jesu sungah suahtakna om in ah, Jesu sungah a kiphum mite Topa in cingin kemin hu hi ci-in ah, tuni in ah tua zah tawh Topa kammal, Topa sungah tha a lakhawm hi ni. Mimal kim khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam.